gibt's doch net. Des gibt's jo net. Oh! What the fuck? Alter Vadder, hey. Chili killed. Des is so cool einfach. Was? Des jetzt. Oh, du Kacke. Was zum... Wie soll ich denn des mache? Ah ja. Klar. Klar fliegt er so rundum, dass ich net auskomm. Oha. Ah! Geht doch. Nee. Oh, Alter, ey. Boah. Ganz schön hart immer. Des is so schwierig dann teilweise am Schluss, wenn so Bossfight is. Die Bossfights bei dene Flugdinger sin immer am scheißigsten irgendwie. Die sin zwar geil, aber die sin irgendwie echt kacke. Acht Lums geht schon wieder net aus. So ein Scheiß, ey. Bin schon mal, wo mir jetzt kommen. Jetzt muss ich, glaub ich, wenn dann die letzte Station sein vorm Ding. Dann jetzt mal vermuten. Ozean der Optonaten oder so, gell? Erst Ozean der Opportunitäten. Ah, Opportunitäten, ja klar. Was denn sonst? Was kann denn des sonst sein? Als wie der Hafen der Opportunitäten. Ah. Mei. Ah. Scheiße. Hä? Was? Mei. Was is denn des? Drecksscheiß do, hey. Meine Fresse, hey. Sind die wieder? Scheiß do, hey. Scheiß do, jetzt muss ich es ohne Herz überstehn. Hä? Hey, mich jetzt verarschen. Und schon wieder schaut's so aus. Der is so perverse einfach. Weil er von dort Luft mit anhalten kann. Yeah. Ach du Kacke. Jetzt kommt noch der Wasserlevel auch noch. Yeah! So macht man das. Gleich mal schön ausdünnen, ohne dass man's merkt. Oh, wenn das lauter so kein scheiß Wasserlevel kommen bei dem. Oh. Yeah. Hab ich ein bissel länger gebraucht, der PC zum Laden. Ach na. Bombenlevel. A Bombenlevel. What? Scheiße. Lieber langsam. Ah. Natürlich fliegt jetzt die genau da auf. Ah, des gibt's doch net. Was, die schwimmen dann so schnell? Ah. Ja, super. Boah. Des gibt's net, ey. Dann rennst du an einem einzigen scheiß Pimperl und dann is Ende da. Weil's du emol net richtig lenkst. Ah, da kannst echt ausflippen. Ah, meine Fresse. Warum gingen die denn auf einmal weg? Das is der größte Kass überhaupt. Ey, klar, der fliegt genau da dann hin, die ganze Zeit fliegt er net und dann fliegt er auf einmal da hin. Und ich flieg extra weg und er erwischt mich trotzdem, ey. Des gibt's doch net! Scheißdreck da, hey. Und wieder haut er mir mein Herz weg, wo ich grad gekriegt hab. Ach, da is so scheiß Münzen unten. Und wieder hau ich mich da um. Und wie, da geht's weiter. Da, wo ich vorher schon war. Und wieder. Auf einmal is er nämlich schneller aus wie ich. Bitte jetzt endlich auf mit dem Scheiß. Ich mag das überhaupt net so Unterwasserlevel. Da, wo du net mehr weißt, wo du hin musst. Weil du keine richtige Wegführung hast. Ich hab gemeint, der fährt da net hin. Beziehungsweise er fährt da hin, is aber dann doch net. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Natürlich. Warum baut ma sowas ei, hey, ganz ehrlich? Endlich widder do raußen. Das is wirklich das Schlimmste an dem Ganzen. Und ich glaab, die schlechteste Rund, was ma jemals gehat haben. Aber das Level, das war schlimmer als wie alle anderen. Schlimmer als wie jetzt, was ma bis jetzt gemacht haben. Ich hoff, dass es net noch schlimmer wird. Bitte net. Schaut schon wieder so nach Unterwasserlevel aus. So, so mag ich's schon. Kenne ma net einfach so an der Oberfläche bleiben im Wasser? Na, na, na. Oh, Gott sei Dank hab ich das Herz aufgenommen. Keine Unterwasserwelt. Das war so klar. Warum han do immer Unterwasserdinger, die wo do net funktionieren sollten? Ja. Puh. Oh, ey. Das is echt nervig. Ach, darum druckt's mich so owe. Yeah, gestorben.